Yeah, good morning, mwadzuka bwanji konse kumene muli. Yayi basi first ndithu tadzukanso bwinonso and kungodzukira ndithu news kuti news ili motani. Makamaka tiyeni tilowe ndithu ku United States of America. Kwa America kumene ndithu mkulu wina wa zaka 31 amene amachedwa kuti Charlie Kirk, K-I-R-K, amene ndithu waomberedwa ndithu pakhosi pagulu ndithu panthu pamaso pa mkazi wake ndi ana ake pamene anali ku college kumapanga debate ndi ma student a chaka choyambirira. Iyeyo ndithu zimenezi ndithu amazikonda ndithu nthawi zonse ndithu takhala tikumumva akupanga ma debate osiyanasiyana makamaka ndi ana. Therefore ana amakhala kumfunsa mafunso ndi kumakambirana nawo. Komano mkulu ameneyo makamaka zimene tingadziwe zingapo zokhuza ndi mkulu ameneyo. Mkulu ameneyo ndi anasiyira pa njira college makamaka kufuna kupitiriza nkhani okhuzana ndi ndale, komanso iyeyo ndithu ndi wachipani cha Trump. Pamene ali wachipani cha Trump ndithu wakhala ku support Trump nthawi zonse, komanso ndiwonena kuti anthu pa imfa yake anthu ambiri ayankhula zambiri, komanso akuyankhulanso zinthu zambiri chifukwa cha makamaka maganizo iyeyo amene amapanga share ngati akuti free speech imene iyeyo amalimbikitsa kwambiri. Ndipo iyeyo samalabada kuti iweyo umva bwanji, komano iye amayankhula zimene iyeyo akuganiza. Nde ya anthu sizinadziwike panopa kuti amene motive amene wamupha iyeyo zolinga ali ndi zifukwa zanji ndi mnyamata amene wa zaka 31 amene wasiya mkazi komanso ana awiri. Sizinadziwikebe, komano apolisi akuti amugwira ndi zikhulupirira kuti ndithu ndikandala ndithu wachikulire ndithu. Therefore ndi zinthu zonena kuti paja amati munthu ukakhala kuti umayambana kwambiri ndi anthu ambiri, unamvako munthu unako onena kuti koma amene adzamupha wakula kuti sazadziwike, amene adzamupha wakula kuti sazadziwike. Mawu aja amathandauza kuti munthu uja amakonda kuyambana ndi anthu ambiri, ndi amene adzamupha iyeyo sazadziwika kuti wamupha iyeyo ndi ndani. Ndi mkulu amene ndithu tikakamba nkhani okhuzana ndi mayankhulidwe komanso zilimbikitso zowalimbikitsa anthu amalowa m'magawo osiyanasiyana. Ndi gawo loyambirira limene tingalowa pano ndi gawo la anthu akuda. Iye ndithu amanena kuti sizingatheke kuti anthu akuda azikhalanso like aziwatenga mwana mabwinobwino ngati mmene amawatengera azungu. Anthu akuda ndo anthu oti mena pake maganizidwe awo sabwinonso. Amanda amapereka example yoti olokuti ine ndakwera ndege kupeza kuti pilot wake oyendetsa ndegeyo ndi wakuda, akuti ndizimenezo asinimafika comfortable, komanso ndithaso komanso I hope he is qualified kuti amene boy mara amene boy akhale qualified ito like iyeyo, as long as kungokuona iweyo skin color yako, kungokuona khungu lako ndi kuti iweyo akuweruza chifukwa cha khungu lako osati chifukwa chakuti iweyo ndiwe munthu. So anthu akudaso nayeso ndithu like munthu ngati munthu akuda, right? Suti ungakhalenso kumasekelera zimene zozoyayi. Munthu akuda nayenso uzikhalanso ndi maganizo a negative tingotero kwa munthu ameneyo. That's why pamene ndithu wamwalira waomberedwa pakhosi anthu ndithu akuti amene uja okay chabwino basi basi chabwino apite chifukwa cha ma comment ngati amenewo komanso maganizo ngati amenewo osaumira pakamwa.
chabwino. Number 2, munthu amene ndithu anthu onse aja amene amazisintha aja kukhala amuna kupitaso kukhalanso akazi iyeyu ndithu iyeyu amakhala akulimbana nawo. Actually amauzilala kunena kuti madolo ino ndoti pena pake simuli bwinobwino. Iniyo madolo pena pake mbironi simagwira. Ndi transgender community imakhala busy ndithu mapanga naye debate kumalimbana naye iwe makulundere nayeso amayankha. Nde actually umo ndimene iyeyo ndithu amachitira. Number 3, amakhala busy ndithu kupanga kampeni, kumpangira kampeni Trump nthawi zonse. Amakhala kumpangira kampeni Trump komanso ndikumapereka maganizo ake amene iyeyo akuganiza. Inanso amadana ndithu ndima anthu obwera, like kufuna kuti abasi tingwasamusa anthu obwera. Sino zoti tikhozana kuti xenophobic, kukhala wa maganizo oti sitikufuna anthu obwera. Anthu obwera osewa apangidwe ndithu deported. Nde anali ndi zinthu zingapo zimene ndithu amakhala nazo against, olo amapereka example nakuti even so munthu kutaya mimba ndiye kuti iyeyo akuyenera kuti that's not good. Olo mwana wake wa iyeyo akuti owazaka 10 atakhala kuti apasidwa mimba, iye ndithu atha kumbereketsa, abereke basi. So anali ndi maganizo osiyanasiyana. Koma nkhani ina tiyeni tipite ku nkhani yokhuzana ndi ku Palestine. Iyeyo ndithu anali munthu oti anali ndithu pro-Israel. Anali munthu onena kuti osapota ndithu Israel ija, kuti akuluakulu ndi kusapota Israel, komanso osati kusapota Israel kokha, koma amati mbali inayi ya mapalestinayi akuti anthu amenewa ndithu to him, kwa iyeyo kulibe amafusa aso kuti ndembe kamati Palestine nde zoni zokuti amanenesa choncho ndithu. Ndipo nkhani yoti anthu ana komanso azimayi akuvutika ku Gaza, akuphedwa, akufa ndi njala yochita kuyipanga, iye amanena kuti zimenezo mukablame Hamas. Zimenezo Israel ilibe uvuto na lililonse. Example so ndi amati mmene zili ngati za ku Japan, Hiroshima, za nuclears, zimene zijazo musablame America kuti inapha anthu amene koko, mublame boma laolo chifukwa iwona amene ankapanga makani. Anyway, nde anali munthu onena kuti oyankhula zimene zibwera m'mutu mwake, and anali ndi kudedwa kwambiri ndi anthu, like anthu nde iyeyo ndithu target yake imakhala ndithu achinyamata amene ndithu ali ku college. Ndi amakonda kupita ma debate nchani kumakambirana nawo, chifukwa fundo zakezo zinali zoti zinali za easy kwapanga kwasokoneza mitu, kwapanga manipulate, kwapanga brainwash ndoti anyamata achinyamata amene ali college. Koma anthu enena amene maprofesa amene anaphunzira bwinobwino akamuwuza kuti tabwera tikambirane bwinobwino za Chinese, tabwera tikambirane bwinobwino za tipange debate, zimapeza kuti mkulu ameneyo amathawa, like samafuna kupita kumene koko. Remember tena kuti munthu ndi college dropout, sanapitirize college, anayithawa kena konkwamba mapanga za ndalezi bwinobwino. Nde sikuti zingadzukire kwenikweni ngasipacha afe timalemekeza chizungu kwambiri anthu akuda. Nde sitingadziwa kuti munthu ameneyo bwanji kwati mbunangati mzungu kale, nde basa mango panga zimene amapangazo. Anyway, iyo ndi nkhani ina. Therefore mkulu ameneyu chomaliza chenicheni chonena kuti kumapetopeto mkatikati mwa iyeyo, side ina ya iyeyo, analiso ndithu ndikaudani ndi Ayuda. And my close friends azenzake oyandikana nawo amapereka malipoti onena kuti Ayudawo akhoza kumupha.
paliso zinthu zina zakeso zimene iyeyo sukuti amangokhala kuti 100%. Nde nde wamupha sadziwika kuti mkolo amene womupha ndi ndani. Sitikamba za nkhani nda munthu koma tikamba za gulu limene lamupha ndi nditi. Wauphayo ndi amugwira ndithu ali mu ndende. Apolisi anayamba kulongosola kuti wayi anamupha chani komano pali zinthu zingapo zimene zikhuza ma possibility angapo pa anthu angapo amene angakwanise kumpanga chipongwe iyeyo. Pa anthu angapo even boma limene even ma CIA kumene atha kumuchotsa akaona zono zoti pena pake mwina atulukira ife. You understand? Ndi zinthu zona kuti sitingadziwe bwinobwino kuti zimayenda bwanji mkatikati. Ndi mkulu amene ndithu Charlie amene ndithu anaomberedwa mavideo yake mwaona chaboti pa YouTube pano sindingapange post, otherwise ndekuti zikhala zovuta kwambiri. Ndi iyeyo amadalaso even naslam chislamu ndi chani kaya kuti kaya ndi chikuyenera kuchosedwa chifukwa ndi chimene chikuononga dziko. Komano pali wina wake uyu amene actually wapanga waika analysis yabwino, walongosola bwino kwambiri pa FB amene kuti Moto ndi Bagaya amene tu waipanga waika nchichewa chabwino kwambiri, wailemba bwino kwambiri nkhani ya amene mufuna somba invest bwino pa werenga ndi kuti mutha kupita pa FB ndi kuti mukasearcha kuti Moto ndi Bagaya. Moto ndi Bagaya amene tu walemba bwino chilichonse bwino makamaka mmene iyeyu amakhalira moyo wake, mmene amakhalira, mmene amapangira. Therefore iyo ndi nkhani ya Charlie Kirk komanso ajina Trump, Netanyahu, ma reactions awo iwowa poona zimenezi chachitika nchani. Tiyambe ndi Trump wanena kuti iyayi nyamata amene ndithu anali wachinyamata okonda dziko, wachinyamata amene anali ofighta komanso oganiza bwino komanso okondedwa kwambiri especially kwa iye kwa Trump yo. And mbendera zigwetsedwe mpaka na udamati Monday Sunday, something like Sunday, between Monday and Sunday mbendera zigwetsedwe ngati kupereka ulemu kwa mnyamata ameneyi chifukwa anali friend kwambiri. Tiye ndipita ku akulu awa amandana Netanyahu yo akuti yayi ineyo kwambiri. Okay, iwo chambiri Abraham Hamas, I don't know kuti Abraham Hamas bwanji kuma 40 amene omuphayo ndi mzungu mgogoso chabwino akuti anayankhwana 2 weeks ago ndanamwira nakuti abwere ku Israel chifukwa iyeyo analokonda Israel chanchani zambirimbiri. Nde iyo ndi nkhani ya Charlie Kirk amene ndithu pakadali pano ali m'manda. Ndi izo timankolongosola zimene moyo wake mmene umakhalira komanso anthu ake, why anthu ena sakumvera chisoni pamene iyeyo wamwalira. Chifukwa nayolanso chomaliza chenicheni ndithu iyeyo amalimbikitsa kuti nzika zizikhala ndi futi akuluakulu kuti zikhale pena paliponse ndi zoopsa. Ndi nzika makamaka zikamakhala ndi mfuti chitetezo ndithu chimakhala chochepa kwambiri. Example yake muiwonanso nti ku John. Ku John ndithu mzika zambiri zili ndi futi nde pena paliponse zimakhala zoti zosakhala bwino kwambiri. Therefore zimakhala zoti mukudziwa kalenso ni kuti kuopsa kwake koma iye amene kuti nzika zizikhala ndi mfuti kuti futizo iye anthu aziteteza okha. Ndi anthuso akona kuti iye pacho mafuna anthu nzika zikhala ndi futi sizimenezo.
makamaka mfuti ndithu zimafunika ndithu zikhale restricted kwambiri, pakhale chitetezo choopsa kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi mfuti. Yeah, that's it. Ndipase an example iniyo, mademo amene amachitika ku Malawi aja kuti ayamba kuchitika mademo ndiye futi zikhale zachisawawa, chingachitike njani? You understand? Ndiye futi ndithu zikhale za restricted. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.